Dèan fhèin e! An-diugh, tha mi a' dol a dhèanamh rudeigin a tha a' cur ri chèile dhà de na rudan as fheàrr leam ann an saoghal nàdair. Bogha-frois agus iasg! Ach saoil ciamar a tha mi a' dol a dhèanamh siud? Fuirich gus am faic thu. Agus ma tha thusa ag iarraidh iasg bogha-frois a dhèanamh, seo na bhios a dhìth ort. Cairt dhathach, siosar, glaodh, peansail agus peann. Tòisich le bhith a' gearradh stripean den phàipear dathach air an taobh as fhaide. Cuimhnich gun dèan thu taic air inbheach leis a seo. Tarraing cumadh èisg air a' chairt agus geàrr a-mach e. Cuimhnich gum faigh thu taic bho inbheach nuair a bhios tu a' cleachdadh siosar. Paisg an t-iasg na dhà leth, agus le siosar dèan loidhnichean co-thighinn air fad a' bhodhaig. Dèan cinnteach gun a dhol ro fhaisg air na h-oirean ge-tà. Faodaidh tu a-nise na stripean pàipear dathach fhighe tro na gearraidhean. Cuimhnich gun dèan thu taic air inbheach leis a seo. Nuair a tha thu air an dèanamh gu lèir agus nach fhaigh thu an còrr a-steach, geàrr na pìosan air a bhonn agus air a mhullach gus am bi iad coltach ri na h-ite. Chan eil ach sùil a dhìth a-nise, agus fhad 's a tha mise a' dèanamh sin, nach gabh sinn sùil air na rinn sinn gu ruige seo. Geàrr stripean den phàipear dathach. Tarraing cumadh èisg air a' chairt agus geàrr a-mach e. Paisg an t-iasg is geàrr loidhnichean co-thighinn. Cuir na stripean pàipear dathach tro na gearraidhean. Geàrr na pìosan a bharrachd gus am bi iad coltach ri na h-itean. Cuir sùil air le glaodh. Èisg bheag dhathach, nach tu tha grinn. Faodaidh tusa diofar sheòrsaichean èisg a dhèanamh, feadhainn le dathan diofraichte agus cruthan diofraichte. Chì mi a-rithist thu airson tuilleadh ealain chruthachail, 's nan còrdadh sgaoth èisg mar seo riutsa, tha fios agad dè nì thu. Dèan fhèin e!